Durante fulan tolu, Sala Emerjénsia Hospital Nasionál rejista kazu asidente tráfegu 1000 resin. Tuir dadus husi Emerjénsia Hospital Nasionál, husi fulan Janeiru to'o Marsu ne'e, atende kazu asidente tráfegu 1140. Xefe Departamentu Emerjénsia hateten, sidadaun sira ne'ebé aprezenta ho kazu asidente tráfegu, iha balun ne'ebé kondisaun grave, tanba hetan pankada maka'as iha parte ulun, no submete ba ICU, no mós iha balun lakon vida, tanba emorajia iha kakutak. Kona-ba asidente tráfiku, ne'e 1140. Balu grave, balu to'o baixa iha ICU, balu hakotu iis iha emerjénsia. Ne'ebé mai ho asidente, hanesan iha problema atu hakotu kedas sira-nia vida ne'e, mak sira iha pankada iha sira-nia ulun, depois bainhira kuandu to'o iha emerjénsia, ita bele haree ba, manda ba CT scan, pleno sira-nia kakutak, iha ita-nia problema iha kakutak raan, iha ne'ebá. Ida-ne'e problema boot tebes. Husi kazu asidente tráfegu motór no karreta ne'e, maioria ho idade joven. Tanba ne'e xefe departamentu ne'e husu joven sira atu kondús motór no karreta ho kuidadu, no labele kondús karreta no motór bainhira ho kondisaun lanu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.